Nau nyi nej mas. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Hi, nyob zoo os. Hi. Nyob zoo. Thov txim, koj lub npe hu cas ne? Hu cas? Los koj puas muaj tsawg xyoo los? Hnub no neb tuaj dab tsi ntawm no? Los, thov txim, koj puas tau muaj tus hlub os? Muaj los. Koj puas kam tias muab koj tus Face los koj tus xov tooj rau lwm tus yog tias lawv xav rau koj tham thiab na? Li ntawd zoo kawg mas, ib tug hlub zoo kawg na. Yog tias leej twg muaj tus hlub, muaj tus hlub lawm tsis kam muab tus xov tooj rau lwm tus thiab tus zoo na, nej yuav tsum kawm thiab na. Thov txim, koj lub npe cas? Los, koj muaj pes tsawg xyoo los? 21 xyoo los yog. Thov txim, koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj puas yog? Zoo kawg. Yog li koj puas tau kam muab koj tus Face thiab koj tus number rau peb cov phooj ywg, yog leej twg nyiam koj no ho hu tuaj rau koj puas tau? Koj tus Face hu li cas no? Dab tsi? Tsa Xoo no los yog zoo kawg. Yog koj tus number xov tooj ne? Nyem ntawv Nyab Laj los tau mas. Los, ua tsaug na, vam thiab cia siab tias lub neej tom ntej koj yuav muaj tus hlub thiab os. Muam, thov txim, koj npe cas os? Los koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Xa Pas tuaj puas yog? Zoo kawg. Thov txim, koj muaj tsawg xyoo los? Nyuam qhuav rau 16 xyoo puas yog? Ces loj siab zoo nkauj tshaj yog. Thov txim, koj puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj tus hlub puas yog? Yog li koj puas kam muab koj tus Face thiab koj tus number rau peb os? Koj tus Face yog cas no? Nkauj Hmoob Kev Deb no yog. Zoo kawg. Ces zoo siab tau paub koj na, tus hluas nkauj Hmoob Xa Pas yog. Vam thiab cia siab tias koj yuav muaj tus hlub thiab na. Zoo nkauj ne, nej cov ko ces peb yeej nyiam nyiam li os. Ua tsaug, sib ntsib dua. Muam, thov txim, koj lub npe cas os? Hmoob xeem tsi ne? Xeem Pluas los? Hmoob Khab no puas yog? Zoo kawg. Thov txim, koj muaj tsawg xyoo los? 18 xyoo los puas yog? Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Xa Pas xwb puas yog? Thov txim os tus muam, koj puas tau muaj tus hlub ne? Muaj los los? Muaj los. Koj puas kam muab koj tus number xov tooj thiab tus Face rau peb cov phooj ywg saum huab saum cua thiab thaum lawv nyiam lawv hu rau koj puas tau? Ua li ntawd los koj tus Face thiab tus number xov tooj yog cas? Tus Face ne? Los ua tsaug, zoo siab tau ntsib koj na. Ua cas na, nyob zoo tus muam. Koj lub npe cas? Ua tsi? Hiu no los Hmoob xeem tsi ne? Xeem Hmoob Muas puas yog? Koj, xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm ne? 18 xyoo los. Koj puas tau muaj tus hlub tus muam? Tsis tau muaj puas yog? Koj puas xav tias lub neej tom ntej koj yuav muaj tus hlub thiab los tsis xav? Ib tug hluas nkauj tsis xav muaj tus hlub yog. Yog li koj puas kam muab koj tus number xov tooj thiab tus Face rau peb, tej thaum tias muaj tej tug tias ho nyiam raug koj thiab no koj puas kam? Tsis kam los? Tus siab kawg na, tab sis kuv yeej yuav nrhiav tau nws tus Face coj los rau nej saib txhua leej txhua tus saib na.